anggi doli nami, di haha ni parhundul di haha. I do manang daong, dok. Tangkas dok, dok. Molo hami haha parjongjong manang zona. I do na hudok. Tata dapothon, unang pola marmusik do hita. Horas ma di hamu ampara sidoli. Horas. Horas. Ndang hudok pe nian on, ndang adong be di sanggar. Na marsibotoan hita. Gabe, gabe. Alai na tontu adat dohot uhum do siulahonon. Gabe. Dison nunga tung godang hujalo hami sinamot ni boru. Ndang barani bulung hami, holan hami manghamauliatehon on manang mamparsaulihon. Na tontu do. Na sada do hita na mamungka, sada hita sahat tu na mangujungi. Jadi molo tung songon dia pe on, nion di berenta dohot di borunta on. Borumon. Nang pe so saut tu berenta on nga borumon. Gabe. So saut tu borunta on nga berenta on. Ima tutu. Alai tu hamu na dua nama sidohonon hata on. Molo dia hamu na dua, ndang holan Simanullang masuk. Nga manguduti ho bere. Nga manunduti be ho tu namborumi boru. Singotom. So tung dipaila ho hami angka natuatuam si Raja Oloan. Ndang holan Manullang be dohononku, ndang holan Sihotang. Si Raja Oloan saluhutna. Na pos rohangku, molo hubereng-bereng hubaoa dohot borungkon nian, na sioloi poda do. Denggan ma hamu da, ingkon na hot ma parsaripeonmu mulai sadari on sampai maut memisahkan. Ima poda nami da, sai hatop ma ho boru dohot ho bere di liti andormu. Asa tung tamba las roha nami, ima saluhutna angka tulangmu. Sinamot boti ma. Jadi, asa husaur-sauri ma on ate amang uda. Di haha ni parhundul di hami. Gabe. Hurang tangkas hubereng ibana mangkatahon tu haha parhundul on ate. Ima ate. Asa huhatahon ma on ate. Gabe, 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 gabe. Marga Manullang. Di haha ni parhundul di hami. Ingkon tangkas do da. Asa tintin ma na tinopa, hodong baen las ni ruma. Tung songon on pe. Ima songon tintin marangkup na hupasahat hami. Disahaphon Amanta na martua Debata ma di hita gok pasu-pasuna. Ima tutu. Sahat solu, sahat di Togu Holena tu tao ni Tigaras. Hupasahat hami ma tintin marangkup on. Sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Ima tutu. Ima, ima tutu. Jalo. Bagak dokkon, huingot do i. Dos rata, boha hita mangkatahon on. Tu ampara parjongjongta, parhundulta. Bagak dokkon. Oke. Molo di bagasan sadari on, ingkon berjiwa besar do hamu antong da. Alana holan sadari on do. Jalo. Selama-lamanya. Tetap do haha doli nami. Jalo. Gabe, mauliate ma. Mauliate ma di Jahowa, sangap ma di Ibana. Tongtong do hita marlas ni roha di partingkian on. Tarlumobi ma di ampara sidoli nami, ima ampara parjongjong di partingkian on. Tangkas do hujalo hami nangkaning jambar juhut sian hamuna. Na patuduhon sisada hasuhuton do hita. Alai nang pe songon na nidokkonmuna i nangkaning tangkas do huboto hami. Nang pe so marhite-hite bere nami on, anggo boru Hotang tetap do boru nami. Ima tutu. Jadi ndang pola dohonon nami be hot pe jabu i tong margulang-gulang. Alana tong do boru nami ima boru Hotang on. Jadi mauliate ma laos di partingkian on dipasahat hamu ima sinamot ni borunta i na godang i. Las do rohanta disi, las do roha nami di partingkian on manjalo sinamot ni borunta i. Asa dohonon ma songon hata ni na matua i, bagot do na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami marga Manullang naung manjalo sinamot ni borunta i sian hamu, marga Sihotang. Ba Tuhanta Debata ma na manggohi di hita pasu-pasuna. Ima tutu. Jadi songon i ma di ho ito dohot lae. Mauliate ma tadok tu Tuhan. Mauliate ma dokkon ito tu Jahowa pardenggan basa i. Ala ditangihon do tamiangmu, i ma marhite-hite berenami di partingkian on. Nunga ojak pasu-pasu ni Debata parrumatanggaon ni berenami on tu borunami on. Jadi ito, molo songon dia pe pangalaho ni boru Hotang on, anggim do i. Nga hubotoan ho pangalaho ni si Raja Oloan. Ala ho pe boru ni si Raja Oloan do ho. Jadi pos rohangku molo hurang di ibana maradophon ho. Ate lae, ai nga hutanda hian i, pintor immu ma. Ndang adong be penyesalan be. I do. Jadi pos rohangku na tongtong do anjuonmu. I ma anggim on parumaenmon da. Sadohonon ma songon hata ni na matua i, andor halungka tugu-tugu ni horbo, andor hatiti tugu-tugu ni lombu. Penggeng saur matua ma ho ito. Lae, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu, ima da gabe lupa ni. Ima. Jadi songon i ma di bere niba dohot boru niba. Tarlumobi tu ho ito. Nunga leleng ho martangiang tu Jahowa, mangido tu Tuhan, asa dilehon Tuhan sirongkap ni dagingmu dohot sirongkap ni tondim. On ma kian na denggan i ito, boru hasian. Dapotmu do anak ni namborumi. Pos rohangku na burju do on. Jadi na tongtong do hamu sada di rumah tanggamuna. Molo au adong do na partingkian tu hami di tingki pasahathon, ulos i ma annon pasahatonku godang angka hata pasu-pasu dohot angka hata poda tu ho ate, boru dohot ho bere da. Asa didok ma hata ni na matua, di ginjang ma arirang, di toru panggomgoman. Parsaripeonmuna ma tung na so jadi sirang, tondimuna ma marsigomgoman. Adong hata ni na malo mandok songon on, balam sempurna inna markabupaten tu Rokan Hilir. Jadi ma keluargamuna keluarga na sempurna, keluarga na bahagia, na tongtong diberkati Tuhan seperti sungai yang mengalir. Jadi tung songon i pe di angka hata pasu-pasu, hata angka poda, ba Tuhanta ma na manggohi di hita angka pasu-pasuna. Jadi boha, ise ma na mangitte musik? Tapi musik na pos. Oke. Di hamu na malo nami. Ia borhat ma hami laho manjalang haha di parhundul. Sijalo tintin mara. Baen na hombar tu si parmusik nami. Horas.